passada. Sénher? Brava! Mas coma es? Hòrt brava, vertat! Explicatz-me. Jo sò son hrair, Bèubraçat. De qui? Mes d'era. Hein? Mes de Roxana. Autz vos lo son hrair? Tot parièr, un cosin. Frairau. E vos atau? Ditz tot. E m'aima? Bissè. De'vs conéisher, mossur, qu'ei tà jo grand plaser. Aquí çò que s'apèra un sentiment pregond. Bonser! Non, n'entretz pas! Non me veiretz pas mai. Que partitz? Per la guèrra. Ah! Aquesta nuèch. Ah! Ai d'òrdres, assièta Arràs. Ah, combatz? Oh. Mon despart daissa vòstres uèlhs plan secats. Non. Que si, ailàs. Vos veirai mai? Quora? Sabètz, soi nomenat mèstre de camp a l'ora. Al plan! Regiment dels gardas. A los gardas. Del vòstre cosin de las frasas ausardas. Me chau plan venjar d'el là-bas. Moment, los gardas beivan? Qu'es lo meu regiment. Cristian! Ouais, super. Urós! Qui luènh de corts, dins un luòc solitari, s'ordona se meteis l'exil volontari, e quand lo zefir a bufat coma promés. Coquin! Urós! Qui luènh de corts, dins un luòc solitari, s'ordona se meteis l'exil volontari, e quand lo zefir a bufat coma promés. Fau Montfleury, qu'es lo qu'es a l'amòrça, es pas un que fa lo declenchament de l'afar aquí. Quin avetz reagit quan Conta'm vos a perpausat de har aquesta votz? Ben, ò, plan, soi estat plan content, aimi fòrça de venir aicí, ieu trapi que apreni aicí, alara, donc, m'agrada, e donc, vaquí, bon, après es un personatge que es gròs, una baudufla, mais dura pas. Qu'avetz donc, qu'ètz comedian, que jogatz dens ua tropa de teatre, çò qui cambia, bon, n'ei pas lo medish tribalh, mès çò qui cambia dens lo hèit de har, qu'ei teatre totun, lo doblatge. Oui, pas sonque, coma n'i a que dison, es la barra, eh. E donc i a la barra qu'es terribla, e donc es un autre trabalh, una autra gimnastica, plan interessanta, per de que i a una exigéncia de l'instant, çò qu'es passionant. Donc, e puèi, bon, alara après, i soi arribat tardièr, alara donc, ai pas una soplessa immensa, e vaquí, mès es passionant, es plan interessant.